これからね、歯医者さん、ランデブーの後ろ側ですね。歯を直します。いや、今日はね、歯医者さんなんですけどね、もうちょっと待ってね、もうじきですね。待合室ですね。これですね。怖いですね。Il est costaud au bout de Van Aert, il accélère dans les parties les plus raides du Mont Ventoux dans cette première partie qui mène jusqu'au Chalet Reynard. Et son coup de pédale. On dit long quand même encore sur son état de fraîcheur, hein, ça tourne bien les jambes. 5 minutes d'avance sur l'avant-garde du peloton. Je pense que la victoire d'étape est accessible pour lui, alors que pour Mollema et Julien Lafilippe, le coup de pédale est heurté. On sent que, alors on met du braquet parce qu'on est dans le rouge. Hein. Pour l'instant, il s'accroche visuellement. ここなんです。トータルディレクトエネルギーはまだ動きがないか。これ YouTube。前3人固まってるんです。はい。もうエースを送り出したカストロビエゴは、もうお役をしっかりとね、後半に絡んできました。仕事をしたと。はい。トータルディレクトエネルギーはリリアントロビナール。さあ、上がってきた。さあ、どうした抜け出したんじゃないの？残り3キロ。いや、やはりね、フルタングのペースが上がってないですね。いや、本当ですね。このエース2人に追いつかれてしまっては、分が悪いということで、もう1回これ、2段ロケットの2段目。うわー、そうですか。ウズルサングは苦しくなったところ、一瞬で落ちてしまいました。荒城幸也、それを追いかけています。バイオドーンズとバイオロブの共演ですよ。2人が抜け出してきましたね。さらにその後ろからはミッチェル・ドンストップの2人、さらにはロベンバルでも追っている、トータルディレクトエネルギーはまだ動きがないか。前3人固まっ